j'ai composé lors du marathon d'écriture à Rimouski avec le Cégep. C'est un marathon où on écrit pendant 24 heures. Donc ça, c'était des beaux textes qui en sont sortis. Et ça a comme thème la mer, parce que j'aime beaucoup tout ce qui touche à la nature, plus particulièrement à l'océan, et l'amitié, qui sont deux thèmes pour moi très importants. Ça s'appelle « Sous le ciel orangé ». Le voile orangé du ciel venait tout juste de se déposer sur l'horizon. Le ciel était coloré comme il ne l'était que très rarement au courant de l'année. Marianne observait silencieusement cette beauté naturelle. L'écume des vagues venait lécher le bout de ses pieds sur la plage de sable fin. C'était son endroit préféré. La plage des 1001 nuits, comme elle se plaisait à l'appeler. Cette plage n'avait-elle pas, après tout, accueilli ses moindres chagrins et toutes ses vies d'amour? Encore ce soir, en cette fin de journée estivale, elle s'en remettait à la mer afin de survivre à la terrible épreuve qu'elle venait de vivre. Son meilleur ami, Léo, de son prénom, avait été victime d'un accident de voiture et n'en avait pas échappé. Combien d'après-midi avait-elle passé à pleurer sur cette plage? Combien de fois avait-elle supplié le ciel de lui rendre son ami? Trop de fois déjà. Alors, elle s'en remettait une fois de plus à celle qui ne l'a jamais abandonnée, la mer. Comment le ciel pouvait être si lumineux alors que son cœur s'était éteint? Nul besoin de parler pour que la mer l'accompagne. Marianne, seule sur la plage des 1001 nuits, pleurant une fois de plus toutes les larmes de son corps. Un rayon de soleil vint soudain la réchauffer. Elle se sentit tellement bien, comme lorsque Léo la serrait dans ses bras. Le temps d'un instant, elle crut qu'il était vraiment derrière elle, son bras sur son épaule. Elle se retourna très vite, peut-être trop vite. La présence du soleil de ses jours s'était enfuie. Léo avait trouvé le moyen de lui faire comprendre qu'il serait toujours à ses côtés. Cette chaleureuse caresse avait réussi à lui redonner l'envie d'avancer. Elle sentait dorénavant constamment sa présence auprès d'elle. Cette présence lui faisait même entendre le rire de son ami parti très tôt. Si elle avait su, oh, combien de fois avait-elle dit ceci? Mais elle n'avait pas su. Plus jamais elle n'entendrait ce rire si joyeux, si puissant, si contagieux. Jamais plus elle ne la prendrait dans ses bras, silencieusement, juste comme ça. Elle ne peut à présent que se souvenir de lui, à travers les photos, prises par milliers, durant les 4 années qu'avaient duré leur profonde amitié. Lorsqu'elle commençait à oublier ses tics, ceux qui la dérangeaient tellement avant, et qui lui manquent à présent, elle retournait s'asseoir sur la plage, regardant au loin. Depuis le départ de Léo, le ciel prenait cette teinte orangée de plus en plus souvent. Allant contempler la nature, le regard dans le lointain, il n'était pas rare qu'elle sente la chaleureuse caresse de son ami sur son épaule. Mais plus jamais, elle ne se retournera.